Berikut ini cara untuk menampilkan yang namanya nama di hasil foto pada kamera Infinix. Jadi untuk itu langsung saja berikut ini. Infinix itu kalau kita lihat di sini ada kamera bawaannya, silakan dibuka aplikasi kamera bawaan. Nah, untuk kalian yang ingin menampilkan watermark itu di bagian pengaturannya. Pilih bagian ini, di sudut kiri atas ada ikon setelan. Nah, letaknya itu di sini. Ada opsi tanda otomatis yang ini. Cuman kalau di Infinix ini belum ada opsi untuk mengatur nama kita pada saat hasil foto di potret. Jadi kalau kita foto seperti ini, lihat hasilnya. Nah, ini ada watermark. Cuman dia belum bisa di custom. Jadi itu saja caranya, silakan dicoba, semoga bermanfaat.